Eihunga eri riteire omuri Rumuri omu gomborora ya Kicwamba omuri Rubirizi disiturikiti kandi ricwekyereize ebihingwa kandi amaka garikurenga 30 gashenyukire. Enjura akanya bwanya yahuha omuyaga gwahuha nka nyinemu abaana twataha omu nju twakinga byarema enjura enju yatuteera mbwenu yakuuka. Nkafuna accident 2019 kwonka aha accident egyo Nkaba naayombekire obuju bwangye obu mbaire niinyihamu akasente. Mbwenu obuju bwizire bwataahirwa ekigwererezi ky'omuyaga gwabutwara. Mbwenu obwa hati twine obusaasi buhango ahabw'okushanga obwo obuju niho naabaire nyiha akasente k'okuta omu irwariro, ka school fees, nk'omwonyo nk'ogu n'okureeberera famire. Mbwenu obwa hati nitushaasha munonga ahabw'amaju aga kugyenda. Obwa hati abatuura tibaine h'okuta omutwe. Oihireho ebihingwa n'amaju ebicwekyereire, enguuto nazo zitimbuukire, ezindi ziijuriranamu amaizi. Enfumu enshuro 11 omushoro gwa 24 nigugira ngu omuntu n'obu agabisa emikono ebiri ayeyongyera kutunga, ondiijo aima eki ashemereire kuha kimuteeza obworo. Mbwenu nooreeba nk'omu muruka gwa Rumuri obu nibwo bwire bw'okureeba ngu omuntu weena aine eki ashemereire kuheereza Rumuri. N'obwire bw'okugiheereza abantu baitu bakabaasa kufuna ebyokurya, bakabaasa kufuna ow'okuraara. Hati nyowe okundeebera aha, egyo esaati nyine ah'okutuura, amabaati gari omu musiri gw'abandi, mbwenu niinyebuuza ku ndaagiiyemu ngakwase hi? Akaju aku mbwine aku nyehatikiremu kafunzire. Omu mazima kuruga tuteirwe emiyaga tinkaraga buntu buhwezi bwona obu baratuhaire so ninyebuuza bo b'okutubisindika Babiteeka omu paramenti ninga owa prime minister w'obugwererezi tibihikayo so ahari oru ahari oru aha. Tukiri omu disiturikiti ya Rubirizi, abashweraine bashabirwe okubariirira oruzaaro omu bushwere bwabo. Ebi bigambirwe aha mukoro gw'okwijuka ekiro ky'okubariirira oruzaaro ahabwa disiturikiti ya Rubirizi kandi gutandikire n'okuzambuura etauni eya Ndekye. Ekitongore ekitari kya gavumenti ekya ACODEV bakwataniise n'abeebembezi ba disiturikiti egi okuhwera abatuura okukyebeza endwara zitari zimwe na zimwe. Kabeti omu Kabeti kandi eki kyatebeekanisibwa aba ACODEV. Aba ACODEV batwire omu disiturikiti yaitu nibakora omurimo murungi munonga. Nibegyesa abantu ahabw'okuzaara nibeebariirira, beegyesa abantu okwerinda akakooko ka mukenenya. n'ebindi eby'obuyonjo. Etuyambire omu kwegyesa ba VHTs baitu kumanya kuheereza obuheereza bwa family planning omu kyaro kugira ngu abakazi baitu bareke kuba nibeetorora nibaija aha irwariro eshaaha yoona. Yaagaruka yaatuyamba kugira ngu naitwe neetwongyera obukugu batutwara aha mishomo batushomesa akantu akasya kaija batutwara batushomesa. Twija omu 2021 obu obwo obwire tukaba twine abaana bato b'okushanga nibaija batwara Oija oshange omwana n'emyaka 18, 20, 15, 14, oija oshange nibabatweka rundi nibaija batwara. Ekyakabiri twashanga nti eby'okubaira oruzaaro bikaba biri ahansi munonga. Abashaho bagambire aha buremeezi oburikukira kubaho abakazi baaza aha miringo etari emwe n'emwe ey'okubariirira oruzaaro. Omubazi ogu turikubaheereza nigwo gwenyine oguri omu mubiri ogu Ruhanga yaataire omu mukazi, entegyeka nibagyeta entegyeka magara. Hati ku turikuguteekamu, ebi ebi twamutamu n'ebiri omu mubiri byenda kurwana, buri kimwe kwenda kworeka ngu kiine amaani. Gashakwa Onesmus Ndyanabo.